Ku kambio den nos leinan, huesnan ta haña mas opshon ora di duna kastigu pa delitonan kometí kontra nos sosiedat. Klaro ku semper lo tin diskushon riba e nivel di kastigu ku korte ta duna, pero e minister di Hustisia kier pa tur hende komprondé ku esei ta keda den diskreshon di e huesnan mes. Kuantu dia un detenido ta keda será, kon ta kondené i pakiko? No ta un asuntu ku minister di Hustisia ta disidí riba dje. E por influensiá e kastigu sí, huntu ku parlamento, dor di hasi kambio den lei i duna korte mas opshon. Parlamento i gobièrnu ta stipulá e kastigu máksimo, nos tin un sistema, un stelsel di máximumstraffen, i ora bo kis esei ta nifiká ku un hues por bai di su mas abou te mas altu. E ta mira e sirkumstansianan di e kaso i loke bo ta mira hopi bes ta dependé e E forma kontra ken e krimen wòrdu hasi kometé bou di kua sirkumstansia, den lei mes kaba nan ta tene kuenta ku pone kastigunan mas altu maksimal i e hues e ora tin e ruimte i ta haña e señal for di sosiedat. Awor aki nos a manda un señal ku e pasamentu di e lei aki ku nos ta kere ku violensia kontra hende den sosiedat Kontrario na henter Reino, ku ta tres aña kastigu, ku e no tin voorlopige hechtenis, seka nos tin voorlopige hechtenis i e ta kuater aña. Nos ta kere ku e kos ei mester wòrdu redusí. Nos ta kere tambe ku hendenan ku ta hòrta outo ku ta kousa un daño enorme na sosiedat, ku e kos ei mester wòrdu mandá un señal pa nan ku nan mester wòrdu kastigá mas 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 pisá. Esei ta e hues lo mester bai interpret'é komo un señal ku ta bini di e sosiedat, pasobra parlamento Anke tin e ta bisa ku nan ta wòrdu eligí p'esei, pero parlamento ta esnan ku ta representá e sintimentu di e pueblo. I gobièrnu huntu ku parlamento ta esnan ku ta traha lei, anto hues e ora ei tin ku sigui e pensamentu ku ta biba den sosiedat. Tin bia ta sinti ku tin grupo den komunidat ta pensa ku gobièrnu lo por tin algu di haber ku kastigunan duná na detenidonan. Mester por duna korte e espasio pa por maniobrá, pero tin espasio tambe pa korte ta mas habrí ku pueblo den nan sentensianan. I nos ke daña e señal ku e huesnan tòg ta keda pensa ku e kastigunan muchu abou. Bo tin ku evaluá si bo sistema ta bon òf bo mester bisa mi ta hisa e kastigunan mas. Tene kuenta si ku e kastigunan ku ta wòrdu duná, a spliká na vários okashon, un persona ta haña un tersera parti di e kastigu hopi bes, voorwaardelijk. E ta invoorwaardelijk in vrijstelling si acaso cu e comporta su mes bon den prison. Tambe ta unico den nos ley, pasobra den otro paisnan e ta bira awor cu ta un derecho di e persona, anos ta bisa den nos ley cu e no ta bira un derecho, e ta bira un fabor cu estado, des den caso mes van justicia, ta haci na bo si bo ta comporta bo mes bon. Si bo comporta bo mes bon, bo por sali bo cierto condicion. E condicionnan tambe ta stipula y si bo no comporta bo mes ora bo haña sali tambe nos ta cera bo bek. El a pasa tambe den ultimo periodo. Ta masha importante pa comunidad realisa cu cada sentencia tin su motibo. Hues ta evalua hopi factor prome cu tuma un decision final. Mi ta kere cu e sistema cu nos tin ta funciona y por funciona bon. Loke si mi ta haña cu falta de bes en cuando berdaderamente ta cu e informacion ta wordo comunica bon na e comunidad pa nan comprende di con ta yega na un cierto castigo. Pasobra bo bira na Hulanda por ehempel, bo tin un persofficier hopi bes, bo tin un persrechter tambe. Tin bes nan ta splica tambe di con nan a yega na un cierto castigo. Pasobra berdaderamente si un hende haci un cos hopi grave, anto ya bo bay, anto Ministerio Publico ta pidi dies aña, anto hues tune tres aña, bo ta puntra bo mes pero e cos aki ta totalmente fo'i balans. Mi ta kere si cu tambe e huesnan tin un responsabilidad di splica na comunidad Dikon nan ta yega, anke ku ke no tin diskushon riba esei, pasobra si bo ke diskutí bo tin bai hoger beroep, pero nan por splika si dikon nan ta yega na un sierto kastigo. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal diesinco. Spesialmente delitonan den tráfiko, konosé kambio pero tambe hòrtamentu di outo awor konosé leinan nobo pa kual korte tin mas opshon ora di dikta un sentensia.